Chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Vamos a trabajar los sonidos de las letras, ya que las vocales están incluidas en las letras del abecedario, desde A hasta la Z. A ver, vamos a recordar, vamos a trabajar, mejor dicho, las letras del abecedario. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Entonces, dentro del abecedario hemos nombrado nuestras vocales que ya hemos trabajado. Hemos trabajado la A, la E, la I, la O y la U. Entonces, lo que vamos a hacer aquí es completar esas vocales. Entonces, yo voy a escribir mi palabra y vamos a completar las vocales, pero de acuerdo a su sonido. Sonido inicial, sonido intermedio y final. Ahora, vamos a escribir la palabra oso. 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 Sonido inicial. Quiere decir que esta vocal que está acá es la que me va a pedir mi sonido inicial. Yo digo oso. Sonido inicial empieza con O. O de oso. Ahora vamos a ver acá. Dice, la flecha me indica uña. Uña. Voy a escribir uña. ¿Cuál será mi sonido inicial? Uña. Muy bien. Luego dice iglú. Escribo iglú. Escribo mis vocales. Iglú. Y dice sonido inicial. Entonces yo voy a utilizar mi sonido inicial I. Iglú. Ahora, el siguiente. Araña. Escribo. La voy a escribir ahora ligado. Voy a trabajar en un frente. Araña. ¿Cuál será mi sonido inicial? El que inicia. Entonces, araña. Ese es mi sonido inicial. ¿Dónde empieza? ¿Qué vocal empezó araña? Con A. Siguiente. Embudo. ¿Qué vocal voy a escribir? Embudo. Todas son vocales, por supuesto. Pero ¿cuál es la que empieza? Esa es mi sonido inicial, mi letra, mi vocal de sonido inicial. Oso empieza con O, uña empieza con U, iglú empieza con I, araña empieza con A y embudo empieza con E. ¿Ve? Eso es mi sonido inicial de mis palabras. Ahora voy a continuar con el sonido intermedio, porque ya identifiqué el inicio, ahora el intermedio. Empezamos. Él se llama hueso, ¿no es cierto? Ya está. Hueso. Voy a escribir mis vocales. El sonido intermedio quiere decir la palabra, dentro de mi palabra, en qué posición estoy. Por ejemplo, sale delante, continúo, ¿y quién está detrás? Entonces, intermedia es la que está en medio, entre la pizarra, yo y ustedes. Yo soy la intermedia. Quiere decir entre las dos letras o consonantes. Entonces, acá tenemos la U y la E. Estas son las vocales intermedias o de sonido intermedio. Hueso. Muy bien. Siguiente. Pirámide. Completo mis vocales. Pirámide. ¿Cuáles serán las intermedias? Las que están dentro
de cada letra. ¿Se han dado cuenta? Acá ya no, pero acá sí. Está la A, está la I, está la otra I. Dentro de, entre las consonantes, porque estas se llaman consonantes. Las que no son trabajadas con las vocales, las que son trabajadas con las vocales se llaman consonantes. Necesitan la pronunciación, la unión de la sílaba. Esta se llama casa. Casa. Completo mi vocal. Casa. ¿Qué voy a demarcar? La que está en medio de mis consonantes, más no la final. Seguimos. Eucalipto. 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 Al inicio no, porque ya trabajamos. En medio, ¿quién está? A, I. Esta no, porque está terminando. Ellas son mis sonidos, mis vocales de sonido intermedio o medio. Esos son mis sonidos de mis letras, de las 5 vocales. Ahora vamos a hacer sonido final. Él se llama mono. Mono. Completo mis vocales. Mono. Sonido final. Quiere decir cuando termina. ¿Cuál será la vocal que terminó? Mo, no, muy. Este es mi sonido final. ¿Diferente a las otras? Sí. Inicio, intermedio y final. Y acá tenemos al elefante. Elefante. Completo mis vocales. Más cerquita. Elefante. ¿Necesitamos la inicial? No. ¿La intermedia? No. La final. Esta es la que me pide. Sonido final. Chicos, a practicar, ¿ya? Mesa. Completo mis vocales. Mesa. ¿Cuál será la que necesito? Sonido final. Esta, la A. Ahora vamos a leer las vocales. Sonido inicial. O, U, I, A, E. Sonido intermedio, medio. U, E, I, A, I. Sonido final. O, E, I, A. En cada palabra, cuando yo pronuncio, ustedes se tienen que dar. Sonido inicial de O, oso. Sonido final de O, oso, porque también termina en O. Sonidos intermedios, tenemos muchísimas palabras porque dentro de cada palabra se escribe con vocales, la unión con las consonantes para poder realizar nuestras palabras. Ahora vamos a enseñarles lo que ustedes van a trabajar en su cuadernito. Ok, seguimos. Ahí está. Nos acercamos y observen. Esto lo van a realizar en grafoescritura. Van a practicar la mayúscula de las 5 vocales y también las minúsculas de las 5 vocales. Ambas en escritura ligada, porque ustedes ya lo saben trabajar. Entonces lo que necesitan es practicarlo porque van a completar de ahora en adelante vocales. Vamos a escribir cuando hagamos consonantes también. Y también les voy a dejar en grafoescritura una práctica de cómo las ligadas van a ir avanzando, ¿ya? Tenemos en la pregunta 1, escribe el sonido inicial de las figuras, que quiere decir qué vocal se inicia. En la siguiente, poner las vocales intermedias, quiere decir escribirlas. Y en la siguiente vas a encerrar las vocales con sonido final, solo las vocales. Y al final, en el dibujo donde está el murciélago, quiere
que completes las vocales, las 5 vocales dentro de esa palabra murciélago. Así es, chicos. Entonces, hemos terminado nuestra clase de sonidos de letras. Sonido inicial, sonido intermedio y el final. Así es, chicos. Bye, bye.